Pittimi jidukkun dol dol tumbaj phul agon, dol tumbaj phul bekkunor isto kanto monoggo priyo. Je phullo manye degile jokke mono duk oi, deganar sathe sathe dristi jokke akorson gore, mono dukkan jai oi. Se somoy judi aro tumbaj judi sorai diyo, se tumbajchan pele gai gai monor ekkan pobitrota, gom lagana utponno oi. Tumi palle sei. Te thik todrup Buddhor upodes sikkan olode dol phul, tumbaj phulo dokke jibon gorana. Je manuccho jibonan tumbaj phulo dokke, dol phulo dokke obo, jidu tedo sat, jidu tedo sat, tar jibonan hi obo? Somador pebak, somman pebak, sroddha pebak, gourob pebak, jotno atni guribak, jidu jedak sat dol ekkan jaga sundor guri tara ragebak. Iyen oi olode dol phulor, tumbaj phulor ekkan mohot gun. Thik todrup je manuchunor jibonan sinteyani dol obo, hoda batta dol obo, achar bebohar, adorso dol obo, choritro dol obo, se manuchunor jibonaniyo dol phul, tumbaj phulo dokke. Te mui hom, dol ukko phul, tumbaj ukko phul, jen dokke guri manujor isto kanto monoggo priyo pushpan. Thik manujor jibon judi adorso dol oi, niti dol oi, hoda batta bebohar dol oi, chinta chetona dol oi, dol phullo, tumbaj phulo dokke. Te mui homme sen dokke dol tumbaj phulo dokke jibon jahate gori tuli pari para chesta gorana. Jemon ikkine Nikulle dagi, Majpuri dagi hom ai. Goto bara, goto bojor hom de ai. Ama Mong circle Raja Babu dai dukang je. Inna soron iye pang. Tarare hongotte pittimit do boli madi, niren madi age. Boli madi jemon age, niren madiyo age. Thik todrup Buddhor upodes mote pittimit serbo bongso hoda age. Serbo bongsor moddhe ukko bongso olode Brahmon bongso, ditiyo olode Khottiyo bongso, tar poredi olode Sudro bongso, Boisyo bongso. Te ikke Brahmon bongso hi? Pittimit dharmik bongso ekko age. Jigun bongso porompora tomar ma huledi, babo huledi, sat puruj ekkebare porisuddho. Changma hoda gom nei ai, dharmik gom. Ibe ekko pittimit biddoman hotte jat bongso. Tar poredi Khottiyo bongso, mane rajyo. Tar lokke sason guri songsar, dej, somaj, jat, sason sreni manuj. Te Boisyo oi bebsayi bongso. Te Sudro olode tomar oi niso bongsiyo bongso ai, gurib, hino dino, inikke agon. Te ton moddhe Buddhogone dibe bongsot jonmo lon. Ek bongso olode Brahmon bongso, ditiyo olode Khottiyo bongso. Besirbhag oi itihas dega jai de Buddhogonor, tara Khottiyo bongsot jonmo lon, mane Rajabuli. Rajabuli bongso olode loukik bhabe mui hom sibe boli jaga dokke. Boli jagat jemon tomar Je bij biji, je tumi bagan bagija, je het hitti guriba, dol obo. Judi bijcho gom oi, sasibo judi gom oi diyo, hamakkai se pholonan dol pholon obo. Nissondehe dol pholon obo. Te thik hongotte rajbongso jehetu boli jaga dokke. Boli jaga gom jaga jehetu, toma sidu gom gom punyoban manuj, punyoban posaba jonmo lobakke. Iyen sababik. Udahoron donge jemon BUET Bangladeshor moddhe jeni jeni bor bor engineering sikka protisthan bidyapit age, bile general bole bidyapit age, Dhaka Varsity, Chittagong Varsity, Khulna Varsity, Rajshahi Varsity, iyen ekkan ekkan nam dam age. Te sob saite Dhaka University an ekkana hide, iyen ekka sogot bajan, ar ekkana hide gunogoto man dol. Ekke jemon bile BUET-ot nirdisto tarar ekkan ason age. Se nirdisto asono bidire 1 lakh porikke dedok, 2 lakh porikke dedok. Tara nirdisto asono bidire do lon. Sini kelone mattoro. Te sigun jigun tomar porikke do pass guribak, tara serial gurinei result judi ani paron de, te siyot aro jachai bachai board tara thebo. Te sei jachai bachai board-or sodosso bekkune bibesona gurinei jiun joggota orjon gocchon, mane adorsho dol, background gom, sigun se tara bhorti goron. Tar mane bek brainy un, medhabi un. O, tara ekkan aran jaga toiri guri diyon de. Sedokke brainy medhabi sikka guribatte tara ekkan jaga toiri guri don. Te muiyo jiyen hong, raja jehetu, iyen ekkan dol jaga, boli jaga. Te boli jaga jehetu punyoban sotto ebak. Se punyoban posaba ba projormo judi ele, sigun judi jothajotho dol sikka, dol upodes, dol poribesh pandi, obossoi bekkunor kolyan obo, suk obo, mongol obo, hito obo. Karon raja judi gyani dharmik gom oi de oi, ete guri tar probabban sero hittedi bistar gode pare. Te thik honde Mithun daiyo ok nok ekkan gom obostanot ago jodi, gom jagat ago. Te tumiyo je ekkan gom boli mari dokke. Te tomar ugure nirbhor gurinei projormon bhalo mondo nirbhor obo. Tumi jodi dol sikka loi, gom sikka loi, gom adorsho loi, gom niti loi jodi gore tuli paro, se bade toma bongsobo, toma projormobo, puo saban nadin pudinun, gom obak, dol obak, brainy obak, medhabi obak, dharmik obak, dol thum-baj pullo dokke obak. Sinikke jokkene dol obak, thum-baj obak. Jehetu bekkunor isto kanto monoggo priyo, dol uggo phul, thum-baj uggo phul. Gom manujoro hodor age. Gotobar Amit babur sakkatkar ekkan siyonge. Te hotte pittimit, world-ot medhabir songkha homi jadon, medhabir songkha hom. Mui do honge jigun medha age, medhare jara bikas gode janon, medhare jara mane proyog guri janon, pittimi world-ot taralle hono kormo songsthan obab nei, sagori hono obab nei. Oi, hodan juktijukto. Jigunor medha age, adorsho dol, sigunor hono sagorir obab nei de, haron sorkaroro seba otte gom gom manuchun proyojon dorkar, dej salibatte. Jadoro dorkar, somajoro dorkar, poribaroro dorkar, mane protiti pode pode gom manuj dorkar. Te sorkare dej salibatte jodokkani tar doktor age, protiti doktorot do brainy, medhabi, talent-un rageye goi di. O, karon dejchan susto, sundor, dol gurinei porichalito obatte. Sigun dorkar oi, proyojon oi. Te sigun do ena bade hono gai gai noi. Prochestar maddhome siyen bikash goda pore. Te pittimit jidukkun protibhaban manuj jonmo lodok hi, medhabi odok, talent odok, shoktisali odok, somorthoban odok, prochesta no gurile medha protibha bikosito no oi. prochesta no lage ai de. Te mui honde gom obatte ekkena prochesta gorana dorkar age. Ami do chesta no gori. Nijor ekkan dol jibon goribatte, dol jibon banebatte chesta gorana dorkar. Karon jibonot ekkan do hono bicche nei. Tumi so Buddhor somoye Agontuk Sreshti name ekko sreshti elo Srabosti nogorot. Eto majon, eto majon, eto thagoye elo. Hintu te gari sorede yo jiyot ekkebare sosta. Bhara hom. Sinke gari suri di. Emon habor subor puri do pini do bebohar guri do. Ekkebare normal sababik gorib manuchun jiyeni bebohar goron. Sen dokke oi tal company iye bo bazarot. Onye tikke 100 tikke habor subor no bejon ni hola iye. Se babotte habor subor uri do pini do bebohar guri do. Tare bole hono hi hodone gom gom habor subor hana dana jodi upohar dibatte sele ekkebare jibonot no loi. Karon te lole tare dile manjore di hebode. Buli di ai di. Manjo gorot jinghani jibonotte nimontronot no jebo. Karon sidu te hele goi are manjore hai hebode. Eto huli elo de ai de. Te hai de ekkebare normal sababik manjo dokke. Ek somoye Jetobono hiyongo hure theleyo, jinghani jibonot, ta jibonot hono dristanto nei, manjore sahajjo gocche ek mudole solli. Hiyongot jene ek samej ole bhat di. Endokke hono tar jibonot dristanto nei. Honodin no gore. Te punyo no gurinei mara jeyegoi. Te muri muroi Prosenjit raja iye babi so, 7 din 7 ret. Ede dine soto soto gari loi tar sompottani boyede. Te abar olode oputro, posaba no elak. Se somoy ekkan dejor ain elode, judi posaba, uttor odhikari posaba no thele, sompottir malik oi no paro. Tarattun jehetu posaba nei, posaba non, bek dhon sompotti ani rajar kosagarot jeyegoi. Raja bajeyapto gojje de ai. Se tar bhog sompotti tenga boje bana bole hirayo. Odel hira, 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 olode hira. Inikke sona rubo tenga bojer kothai bagi otte. 7 din 7 ret porjonto lakke de bana pal. Tenga boje sona rubo sompotti ani ode goi se sinte guri so. 7 din hiyongot jei no pare. Prosenjit rajai 7 din poredi hiyongot jeye. Te hiyongot jeinei Buddho loi sakkat oye. Te Buddho bichar gorer, "Maharaj, eto din por ele bepar hi?" "O Tothagoto Bhogoban, ama Srabosti nogorot oputrok sreshti name ekko majon elo. Tar jibonan do ekkere amok obar acchorjo odbhut." Bole hi? Mane te jedok bilon te baji elo solle, eto sababik guri solle, eto sababik guri solle. Sadharon manye je habor subor uron, thik habor subor uri do. Sadharon manye je hana dana hedak, sinikke hana dana hedo. Jinghani jibonot manyo gorot no jai, ebong manuchchune pagorot no jan. Uli elode, ijebe elode ai. Te gari gora solle, jot ekkere tomar banga sanga sotta suot sorede. Goran ekkere hono rokom gor, hono rokom thei palle oi. Ang oi agon. Hono rokom thei palle oi, habor subor uri palle oi, hi lagette eto dami. Eto hitte luxurious jibon jabon gora porette. Atte sudu sudu horoj. Ek das ni kenno agon ni. Hoide Tothagoto Bhogoban acchorjo odbhut. Tar dhon sompotti bana boyonge 7 din 7 ret porede. Ses oyede. Eto dhon sompotti thanar sotteyo te hitte bhog no gore, tar karon hi? Ei sotte Buddho holode, bekkani hotte tar sokiyo kormo karone. Bole sokiyo kormo karon hi? Ek jormot, o jormo agede birat majon sreshti elo. Sreshti one jormo loi. Raja loi tar somporko gom elo. Benne belle raj dorsonotte mane jedo. Ekdin ek somoye benne Raja loi dega obatte jene ada podo dukko Paccheko Buddho lagot peye. Pinno soronot jatte. Paccheko Buddho bo ai. Pinno soronot jatte siye Paccheko Buddho bore deginei tattun ekkan sroddha jakke. Te pijor gurilo, pijor gurilo. Ele bhante, pinno soron peyoi, mane bhat peyoi. Te Paccheko Buddho bondo giyeni tara. Buddho toledi tara. Orthat upasok matro lam monge. Ami do uju uju uttor dileo no pei. Tara uttoran ekkana, mane gyan lonei sagi basai roi lo pore de ai. Matro jangotte hotte pinno soron. Tar mane te no pai ja. Te ta piyechchore hoide, sobokkore hoide, "Omo, ja, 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 ja. Bollai je umuk omabo hana dana jukkol guri thoi di, mo asonanot bojeinei tare dole gome dale poribeson gurinei hana dana haba guri jok, ja, mui raja babu loi dega obatte ja." Te sebokkere pade dilo. Te bhantere nejelo Paccheko Buddho bore. Te majonire hologoi. Te majoni sroddha buji guri te abar sroddhaboti dharmik ta poribar bo ai. Dole gome dale lobi odi appayon poribeson gurinei sabekko boro dol dol bhattonno sajenei bore di. Te hanukkon bisram guri guroi sidu bhat no hai, kutirot thabo goi de ai. Te gorottun bair oyon. Uju mone majonye te rajattun dega oi oi teyo firelloi. Ada podot abar lagot pabi oyon. Lagot pabi oi oi majonye bhantebo sabekko diginei, hana haddo ani diginei sontusto huji oi no pare. Tar biporit chinta gotte. Ah, ah, hotte mone mone chinta gotte ai. Bhante bore eto dol dol hana dana loi, sodde modde loi, sabekko boron gurinei poripunno guri mui haddo ani dilo. Borbad hotte, borbad, borbad. Hatte nosto gurilo. Hiya? Mui judi ei sodde hana dana ani judi mo sagolunore didung, hoto je ham adai guri parilung, tarar maddhome aro mui ham adai gurinei sagoi oi parilung, majon oi parilung. Bhantebo ta hiyongot kutirot je jui, he hoi, hatte hubung hubung gum je je nak dogore dogore thebo udi alsi guri. Mane hatte hoti, hatte nosto olode. Apsos gorette ai. Onutopto Changma hoda dun duk hatte. Pottatte ai. Ei se pottana sitto utponno onar karone dano pholan hiju oporisuddho, sokkene porisuddhottun oporisuddho oi gelo. Changma hoda pokora oi gelo oi hiju. Ui onutopto chitto oyede. Te senotte je hono dan moddhom do, ekka do, bej guri do, dibar agedi sroddha huji chitto utponno gorana, dibar somoye sroddha huji gyan utponno gorana, dibar porediyo sroddha huji gyan chittobo bolobot ragana. Jenar hoide tri chetona, muncho chetona, purbo chetona, opor chetona. Te ei chetona jodi thik rage palle, purbo chetona mane age dan dibar agedi ekkan sroddha mon, huji mon utponno gorana. Muncho chetona mane dibar somoye tumi huji sroddha gurinei bhante sromonore do, ma babore, sor surire do, gurujon borjonore do, othoba bekki magiyere do, sini je punyo si. Punyo pholan je ekku, ui bana bej somoi de siloban gyani guni bhikkhu sromonore dile bej oide. Hintu pholan je ekku. Tumi jodi bhat thei hoi, halot muot bador hona than. Sigun judi ene nordomat, udonot othoba je hono jagat judi fele dogo je, ei hana haddo ani he hoi huk jukkune sugi odo, sugi odo. Mane punyo chetona loi ar. 100 jormo, guni guni 100 jormo. Ayu, borno, suk, bol lab oi. Guni guni 100 jormo. Indi guri so huk jugore dilo. Dussil manjore dile 1000 jormo. Mane bare guri. Dussil manjore judi dan gorode 1000 jormo. Siloban, silobanore dile mane 1 lokko. Ele gurinei ugure utte goi. Dhyan labire dile mane bele koti. Srotapottire dile mane bele osongkho osongkho guri bari jeyegoi ekkere oi Buddho porjonto, pudgolik dano siye na. Te dan dile jiyen diba ekka sroddha guri diba. Hintu te dan dele ekkena pottegi onutopto oye ar ki. Te potte potte tobuo tar punyo oye. Se punyor phole, pindo dan diye de se punyor phole guni guni sat jonmo porjonto te sreshti ecche. Dukker bisoy majon tha oye gele ele goyo sangadik huli. Emon huli, emon huli, manjore dena, manjore habana hoda bad. Nije porjonto bhog no goron de, Sibpure de. Bhog guri no paron de ai, mane sompotti peleyo tara Sibpure bhog guri no paron de. Gotobar upasika hor. Manjore bele te ta poribarbo hoda hotte ai, upasokko hotte ai. Jokkene onyo onyo song somajje ji othoba ta somajjone degibo, dol dol olongkar poridan goron. Mottuno siyen lo puribo pai bole. Ta jangibore hoide, site hottan de ai. Mottuno lo puribo. Te jangibo hoide oye, hi loge logo ja. Icche moto loi paribi. Te sona doganot jebak bole. Mule hobogoi dam bole 1 lakh umukko. Sibe ole te honna ega Sibpuri. Sai, hintu no ane. Abar manjotte de, hintu nije no loi, nije bebohar no gore. Sibpure de bole adi. Ui punyo nidi. Te ei Gautam Buddho somoye te je sasti ecche, majon ecche, sinde guri so, bana bole hirayo odel hira. Ar tenga poje inikke onno onno jinis padir ekkere ijemne, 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 ijemne. Hajar hajar gari loi boye de, soto noi. Ekkere 7 din 7 ret, boi puriye de. Te hitte Tothagoto bo eto dhon sompotti thakke, Changma da mora pedera guri solli aji. Ei mora pedera guri solanar karon olode, dede siye di bego laste chittobo habile siyettun dukke ye potteye. Mane onusosona onutopto oi jai, te sudo sudo borbat oi. Ek dagi sinikke hondo. Sidukkun tenga buji bhante somonore jai, te borbat, borbat. Te nosto olode, hoti olode, biye olode, horoj olode. Asole judi gyan ole mane horoj noi. Majon thagoye durodorshita sinde kariyone jemon aro sonchoy thon, mane apotkalin bipodkalin no lageni, manjor suk duk no thaini. Te se suk duk apod bipod eje ijebe, age ijebe, proyojon lagibo ijebe tara bankot te tenga poije dhon sompotti joma thon do. Karon je hono somoy je hono mutto lagi pare. Te thik sen dokke jara gyani, jara pondit, jara dharmik, tara hobor panne mo jormo hoi guri no parong, mottun jorma puribo. Jorma jehetu puribo, poroborti jormo jate ekko dol, sukomoy dol jormo oi para. Sugo jormo oi para, mottun ikkinettun dori punyo gorana dorkar. Mane jibonan dol gorana dorkar. Mo poroborti jibonan jahate dol oi para. Te ei karone bele te ene dhoni ecchegoi, hintu huli. Tar mane so, dan dileyo chetona mono onusare hi oi? Agon do pittimi jogodo songsarot. Tumi bilasbohul jibon japon jara goron, tarar jodi jiboni sodde oi Mukesh Ambani dai. Ei, tar poredi bor bor celebrity-r moddhe jigun jigun nami dami agon, tarar ekka seyo. Aro Dubai-o rajar po, dhoni manye po no jiboni seyo. Aro Brunei-o rajabo tar jiboni seyo. Thailand-o rajabo jiboni seyo. Bor bor rajaguno jibon jabon ekkena seyo. Hendokke luxurious jibon jabon goron tara. Jemon age temon bebohar goron, siniyo punyo. Dede siye jara ekka huli neye chitto gurinei don. Udar chitto loi ar. Mone prane sugi o, dugottun mukto. Dol moitri sogoto chitto loi don. Se pholaniyo jinis gurinei, mane don sinik gurinei phol degoi di. Ponchokamo gune chitto bole romito oi di. Jemon age temon bhog goronde. Tara de. E pholan bole sik guri phol de. Te hotte bhante, o putro hitte oye, mane po saba hi jai ni. Eto gom ekko poripunno manuj, hitte po saba nei. Te siyan Buddho holo. Modiyo jatokko. Bohu jormo age Buddhotto parami puron guribar somoy tar ubo sodor bhei elo. Ama Buddhor bodhisotto obosthat tara dibe. Ta olode joto pode majon thagoye sreshti. 80 koti dhon sompottir malik, na 40 koti olode. Te tara dibeye habe murinei sompottir malik oyon. Dibeye bari hoj pabe. Te ekdin ek somoye dono jone bol oyon. Je ekkan gorot elak. Te ama bodhisotto hobo jokken ekkena nagorok tottun alok oye. Te aro songsaror proti trishna nei, bito sroddha oi jeyegoi. Mane Changma ekkere ageye te songsar. Te ta hotte bebore hoide bile omuk sije. Ho bujire, hobe puttore. Ar sompottani bekkani tore to nange di jangor. Bana to bujire, tobe puttore selekkena obo. Mui ghor songsar thik gurinei tobo jang. Aho iye gom oye da. Hoile hoide no de, diri no de. Te tar bej agroho diginei, onumoti dinei, te probojja loye. Rishi probojja. Te probojja lonei ponchobidya diye lab gocche. Te uju mone sei bojor, te prochur dan dido, prochur dan dido. Ama bodhisotto. Ar ekkere gorot, oi jemon bor bor godown thai sorkarot, sol bak guri de, omuk bak guri de. Ekkere teyo gorib dukkillai din mane dan de. Jar jen proyojon sin ama bodhisotto oi. Karon dhon sompotti prochur elo tar. Ikkine jemon Hindu majon, Bangal majon, Sabo majon agon si. Prochur dan don tara. Prochur dan don. Se tulona Changmane hissu nei. Tulona gorile Changmane dan no don. Te gorib pi. Tulonamulok ai. Ama Changma majon bana idu jibe hi nang e, bor ekkan market tulle de jibe Selim. Selim Trade Center. Bana Selim yo bek Changma nilibo. Te Selim e majon an sidi agon jabo, yo lugi jabo. Sidi agon majon, Dhaka majon no agon tara Bangal. Hajar koti tengar malik. Tarare sele ta majonan hissu noi. Ama Changma majonan, ta majonan sele hissu noi. Sinikke no agon na, agon do hittey. Sene gurinei majonaniyo je bej sombo. Te se somoye habe o sinta gorotte, mor do ekko sodor puo bei hudu. Te ikke judi mui morong, dayo probojja oyegoi. Ai, sompottani tara bhag obo. Bana mo pobo bekkani pai para ekkan buddhi, sorojontro. Te hi gocche, kousole neje nejoi, gada nejeye. Gada nejenei sroddho, sigon guro do, diye baje. Guro baje dile mara jeye. Bodhisotto pobo ar. Te mara jenei oi, te ta poribar bo saide gada jeyon ek somare ap ap obo hini. Te hi hologi? Seni do bekkani sorojontro, mane porikolpito oi, purbo porikolpito. Hotte buji gadongotte siye hokke srodot jam di, eto togelung, eto togelung, eto togelung, no pelung. Hotte sokkene puo do, ma do, birat gurine bangi pocche, hujuri hujuri hanni. Bodhisotto sei somoye saide, mo sigon bego dano prota rokka gorer na no gorer? Jeni jeni tara hoi ecchong seni palar na no palar? Saide do betikrom dege. Dano sala ano te bondo guri di. Tui jen dan dehongor. Dano sala bondo guri di. Ar dan no de ar. Te saide aro ta poboreyo sorojontro gurinei mare felli. Oi ta pobo bek sompotti ani pai mara. Te hintu prokash gocche de sajutte panit dubbi, baji jiyegoi. Tara no pang ar, hintu te nije sechchai jen, mane tara gurobore mare felle de ai. Te bodhisotto do ponchobidya diye lab gocche te dibbo sokkule hobor peye bekkan. Tara hobor pan, jara ponchobidya dhyan lab goron, jara orohot gon, tara dibbo chokkule sele hobor pan. Ei hudu jormiyego, hi oyego, ghotonan hinikke hi, bekkani asoy bisoy hi oi hi noi, goda ghotonan upor sebar mone hole tara goda susto dol gurine degon de ai. Sot hono kirtimota nei. Jen jen dokke guri gotte sen tara poriskar guri digiba. Te hotte mo bebo do ei kormani gurinei dugot puribogoi. Aro dukkanottun aro moha dugot puribogoi. Mui bade tare etto rokka guri nei. Akas marge uri ecche. Udonot pocchegi. Udonot puri puri hobor pela. Tara bebo ecche. Dole gome dale appayon gurinei gorot asonot bojelak. Te hoda batta hoda hode, hoda solede, a umugor do no deo. A sumuge hudu jeye, ta bebo holo. Hoide, bile Probhu umuk, endokke endokke ghotona ghotte. Ei hotte murkho. Omuk, tui mone gorocche, hiyo jone no degon, hiyo jone hobor no pan, hiyo jone no bujon. Tui je iyen mittha asroy loyoi, tui je nije mare pelloi, dano broto bekkani tui dhongso gocchoi. Tore jeni jeni hoyong, sot sikka, sot upodes di jeyong, bekkani tui ekkan ekkan guri bondo gocchoi. Tui je sompotti lobe, tobe buttore mare pelloi. Sompotti lobe dan dokkina je dano sala elo, siyen bekkani bondo guri doi. Ikke toi duar gom gom manuj no ejon ar. Ikke toi sahajjo magiye no ejon ar. Attiyo sojon udon bodon nei ar. Iyen tui hom maje murkhota ham goror hobor pa ecchotte. Sompotti somare paccho sotru sob somoi than. Se paccho sotru hi? Agun, pani, obaddo puo saba ba sotru, rajaye, sur dagi. Bhog sompotti thele sob somoi poncho sotru utponno obar sombhabona age. Mane asongka age de ar. Te tui motte se ini neje paribi? Neje no paribi. Murkhota ham goror. Mui do hobor pang tui mare felesi. Sokke dora hi? Ei, sot bole ta biputtore mare feleni, birat kormo oide, norgot pocche goi de. Manusso logot ele bol oleyo posabar no ole. Ei hotte se jormotte mo bei elo. Mo bei teneyo mo ta biputtore mo bore mare felli. Ei se pabo kormo ane jokhon no jai, ei se harone hotte posaba no on. Te ei je majon ecche thagoi ecche, oi Togor Giri Koshyap Buddho gore pindodan dine majon oye. Dukker bisoy, dan denar poredi oi ta pottei onutopto oye, se onutopto oye se chittobo dusito oye haron, dusito onar harone majon thagoi eje bote, jodo bode huli, jodo bode huli. Te ei jibonot hono punyo no gore. Hono te sil no palai. Mrittur poredi aro Rorob norogot pocche. Rorob ortho olode duge hanana ar hanana, gujuri gujuri hanana. Rorob norokkan olode 5 nombor parapang. Attoan norogottun 5 nombor norokkan. Eto bole dummo, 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 dummottun osojjo jontrona, emon tap, emon tap. Rorob norogor dummo ani ai. Emon tej, emon tap, jemon ami jokke gotobar dahat jei, ei Beliro do se restaurant-ot jiyen ghotona ghotte de. Se somoy ek dagi do bana dummo baje, to pidon. Oxygen de. Hotai de ar, dummo bacche bana muri jan de. Eto dummo bole, eto dummo se norogot. Osojjo jontrona, bana bujuri bujuri hani hani tanne. Ei mrittur poredi Rorob norogot pocche go. Oputrok sasti edi, agontuk oputrok sasti. Te senotte manusso logot eleyo, dan dileyo danor ekko pronali age, system age. Judi system-e, judi niyome, judi poddhotigoto bhabe judi tumi dan goro, tole danor pholan jidu jeda sat tumi dol gurinei lab guri paro. Te sini guri lab guri paro para dol ekkan jibon gothon gorana. Dan dede siyet, sil palade siyet. Te judi adorsho dol ole, jemon Sonamoni babu, gom lagede ai, sedokke sunamo hoda sunile, jemon mattode. Te ama Changma somajot, Changma jadot ei jabot kal, mane ama Bangladeshot jodokkani gom gom bidyapit age, sob saite bego dangor ek lomborot age de BUET. Te je hono BUET, BUET o mattor Changma moddhe prothom. Poiledi offer peye abar Pulok Jibon Babu, more suniyon de, ta poribaro suniye de aji. Te jokkene England-ottun degree bo sej guri guri ecche goi, tare offer diyon. BUET-ot mattoror offer ai. Siyan minye bole hub tare hoj pedo. VC bole bari hoj pedo tare. Gom pedo. Tare bole ekkere offer don. Ui se somoy tar Titas Bego sagoriyan oyede, sot bej sujog subide agede. Te siyen te sari no pare. Karon je rajokiyo tomar hi hoide sujog subide elo sokke se somoy. Jodi abo suniye diye, se hoda hotte ai. Te taro offer ecche, hintu te ene oi no pare. Te kine bole soili mattore ai. Te kine sen ekkan birat punyo. Ama Changma somajot ekkan gorbo ohongkar. Sidukkun Changmar moddhe, Adibasir moddhe prothom mattor. He. Ashirbad guribar ase. Oi, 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 aro gom jagat je pare para, samnedi PhD gorloi. Tobe ittun no jecchoi. Goto bar jene hotte parile ittun jebon, na, na, ittun no jecchoi. Ittun thago. Ekkore siyan tui sida ekka honge de. Siyan Sir. Thago, thago, karon ittun dorkar sange de. Karon ittun ni jemon Sonamoni babu. Sonamoni babu jidu jidu te roye honne buduli oye. Sidu te ekkan sunam orjon gocche. Jemon Roni re yo sendokke je nang nondi. Tara do ekka Australia de agon. Tara jiyon ole, tara je ebakkoi. Ui tara go course logatte jiyon de ai. Te tara je ebakkoi. Te goto bara se hoda utti. Jidu jan sidu sunam, jidu jan sidu sunam, jidu jan sidu sunam. Sunamo hoda sunile ega gom lage, amar gom lage. Te bele jemon ikkine idu thene tumi Changmare, ama upojatire othoba dejo manuchunore jiddur sohojogita sahajjo guri pariba. Sidu jene hoito toma bektigoto jibonan dol obo, gom obo, hintu sini ki iye di patta no. Hissu guribar nei sidu. Hissu guribar nei. Te idu jiyen guri pariba, hoito moito ole yo ai. Sidu hoito siyen guri no pariba, oi toma posaba on sele, hoito ekkan pora jai de ai. Te idu guri para jai. Te senotte Sonamoni babore mor je gom lage. Je je obostanot ago, se obostanottun je jinikke guri paro, hoda di paro, poramorso di paro, buddhi di paro, sahajjo sohojogita goccho. Ebar ekko hotte ama ei Hagrasuri sagori hoda ai. Ar ekko nikot attiyo, sodor attiyo yo, mane tar sodosso age. Hintu sasi nei. Tara hanye nei, sohojogita gora guri nei. Te mui homme ekkana je je dokke guri nei ago, je je obostanot ago, je jinis guri nei sohojogita guribar moto tomar oye age. Ekkena hoda di parile hoda di goro, buddhi di parile buddhi anole do, poramorso ole poramorso anole do. Tanibar moto jodi sujog thele tano, sebar moto jodi thele so, mane je je obostanot ago, se obostanot tana tani gurinei ekka sahajjo sohojogita gora guri, attiyegun bongsoun guri ano. Sen ekkan gom guno dhormo. Te aro do ekko sodosso yo age attiyo. Sagori bile ekkana dibo nei, nite nei. Attiyo nore bile ekka sebo, nite hom beyai de. Age hub, hubi hom. Te aro ekkere tar sodor nikot attiyo. Nei, gurutto no pelak koi. Te oye thik age, sibe hoide mui chesta guri dim. Ekkere tar do gom gom levelot, gom gom ekkan sunam age ai. Ekkere ajolottun phone guri didi. Mane sibe jodo pode tara hoj pai bangandi. Karon olode oi sotota age, manuj olode adorsho dol, niti dol, bhodro nomro, ekkebare onugoto, subhaddo, binoyi. Tar ekkan jidu jidu jeye, jidu jidu agegoi, goda ekkan sunam tar sidi sore pocche. Sidi sore porinei, te bana tare hoide oye side no ori sotte. Hi, bhante, ta hi elo? Hudu jiye, ei je guri. He, hudu jiye. Tar suron hi elo? Sonamoni. Sonamoni babu, he, hor do. Ui kormo to jiyen hor, kormo. Ode, ode, ode. Chesta loi hi noi. Gom lage de ar. Te bele poille jokkene tomar iye join diye tomar. Ama bijo piyon elo do. Ei ya, ho. Sinmen. Sinmen elo. Huttun hi oye goi. Jokke magistrate oni Baskali tare iye don buduli gori yo noi, hoile te sidu somoto join de. Sidu jokke bole buduli or manob bondhon gocchonde bole. Manuchchune noi batte, aro di ek bojor thebi. Iye age, sunam age. Sunam age de ai. Amar Changma officer maximum senior se batte bhalo iye aro nai Changma. Nam goron de gom lage de ai. Jemon ikkine mattor jodi boi jodi gom ekkan te sign gore de oi. Sunamor soi jodi sikka dan de de oi. Sebonge Changma jador moddhe ikkine hoito ekkana kothin oi agatte oi. Bole hi mattor none jadon. Bane te jodi gom ekkan sign gore de oi, gom ekkan sunam gore de oi. Bana tar gunan noi, tar sunaman noi sebonge adibasi thanadon. Karon adibasiun onugoto subhaddo ebong dole sikka dan don. Daittoani dole palan. Gai gai thani heba, gai gai se heba, gai gai. Keu de rage hebakke. Ar jodi ekka bette mole, bacche dok gai di. Acha. Eto poristiti sikar hon de ai. Te otoba tar ekkana hiju je duj tuj ote pare. Te ekka guri bacche mui, ekkene goda sei doptorot bor bor officer-o iyen bekkani bondo guri don. Sinikke noi para. Tara do hoito hingsa bosoto guri paron, sorojontro gurinei guri paron, honye gurinei guri paron. Ami tumi judi gom oi di oi, gom judi support di pari de sorkarore, seba di pari de sorkarore, sorkare do je ekkan amar proti dristi rage bodo. O, bole, Adibasi Changmagun je je doptorot mui tarare subide dong, tara ekkebare dol gurinei tara daitto sommanor sohit, proshongsar sohit thum gocchon, jemon tomaro nang age. Okay. Te idu somajot do nang age, official jara iye hoide ekka ekko ada udo goron, sidu tomar nang age. Deepak babu hole sino. Te sei hijebe Nidulya da ere somajot noyo sini bagi. Te tomare matten noyo sini bagi. Maje maje ei ekkana somajot hiju sohojogita, sahajjo. Bhante, mui to ei thori aro. Ei je tui jiyan hor, sunaman. Ei je ki, proshasonot to, iyot to Hindu uni siyan duri rayon dise tara. Prochur tara ikke sorkare de ashtabar jon oyon tara. Bek hi post anit tarare. Tarare. Ikke iyot. Bichej goron de ai. Bichej goron de. Tui jiyan hor. Ekbar jodi bishesh orjon gorle, siyan puro jate, somaje, se subide amra subide goron de. Ji, sir. Te ikkine jemon ama Borgo, Sompot Borua, Biplab Borua dagi ai. Ai. Te tara je ekkan, emma ekkan jagat jiyon honde ai. Te tara je rashtrapoti, prodhanmontri dinat Bangladesh jiyon do. Siyeni ekkena ekka okko iye dene siyeni punyo honde ai. Bor punyo do siyen. Te tara siyen orjon gotto jene hamakkai tarar skill dega pojje, prodorshon gora pojje, tarar hamakkai sotota, tarar hamakkai buddhi, gyan, adorsho, niti, daitto bekkani tara thek gocchon, jachai gocchon, bachai gocchon, tar pore te hi hombe? Tarare se daittoan don. Sohoj no don to. Sohoj no don to. Onek kichu bichar oi. Ei je tui ikkine emon promotion porjonto amar admin-o dokke promotion. Goda 14 guri hi goron, hi no goron, tar bekkanit ami report dibe de ikkine. Sodi. Te mor bohut bohut de Prodhan Montri karjaloyot nejebar agedi. O, ta bekkani, tar background, ma huledi, babo huledi, soro huledi, sure huledi, hi elak no elak, hi gore no gore, bekkani jorip guri guroi, todonto guri guroi, bekkani okay. Aro niji ondo sin. Toile sin dori so. Te aro ekko porichito upasok, jemon tinno doptor, Prodhan Montri Karjaloy, Dudok, aro ekko hi holo. Ekkebare jare tare suot no nejan. Mul doptorot ai. Engineering iye potat agede. Te se tar tinan bor bor ham gora pore. Te ekke sidu somoy matte jeni ekkebare hati gom gom manuchun ja pore. Niropekko manuj, ekkere gom manuj. Hare de jai haman. Bor ekkan meeting oye. Bor ekkan meeting onei bekkune vote di lakke, bekkune onumoti guri lakke, umugore iyot de jai. Umuge ete paribo de, umugore di jai. Te sibe honna je amar go Adibasi Changma. Ei jabotkal sidu Changma je no pan. Seta haje. Na, iye no oro do, ate sini hono. Hemma do sa. Honor apos no oro tara se. Hintu te je beye hitte, bek bor bor manuj oidu, ekkan sunam orjon gocche de, manuj sotte bhodro nomro binoyi, hono Changma ta hujuro nei. Ekkere neat and clean, poriskar. Ei, te sidu ham guri diye. Ebong tare joto pode bicchej jan. Te hoide bhante dole sulile, gome sulile, moitri bhabonar hi phol? Mui protiniyoto moitri bhabona gorong. Ebong jidu jedung sa, mui se moitri chitto loi jang. Iyo se ekkan bor ham, bor ekkan, ekkere top level-o manuchchune goponiyo meeting hom de ai. Tara tara sen ekkan meeting goron de ai. Te se haman te bor, bor officer-se goda bujei di. Inikke te bujiyo loye. Mistrinore bujei di, omuk somoye tumi se haman no doccho, se somoye tarar meeting soler. Buddhokor meeting. Ei. Te jiyot 12 jon lage, siyot te 20 jon niyog di. Jadi madi oi para. Siyen hi oye? Tara bhul bosoto bor ukko holot meeting holot tono. Ui rong tong poriskar guribatte janala ola hulodon noi di. Horor gocche ekkere doriyon. Karon hintu do jate pai jei no paron tarar. Karon dor thai de ar, jar jar dor, tar tar thai de ar. O bole hi olo? O iyen bole ham hobo. Emon gobana goppiye officer-se, jidukkun DC agon, bek DC-un bole siyot ogoda heyon. Ha, je ogoda heyon. Tomare thonna oye honna hi? Loge loge se DC-une tara phone don. Omuk tui hi ham guri lede? Amare tha je ogoda habele ei muhutte tui a. Tar ukko gom peye, hub gom pai. Hoide bole gai noi, hub gom manuj ani. Mane sare ekke mada gorom. Te ekkena mane dori, hi oi na hi oi. Te bole moitri bhabona guri jang, aji aji jang, aji aji je bole, mane salam gurinei map magi, sorry. Ugudo guri bole tattun aro map magette, guri sajje. Sob. Ugudo guri map magette, hotte mor sorry omuk. Mui tomare buje no panong hotte. Duchan tor noi, tui side no guri, duchan mor. Te duchan olode mor hitte, tomare mui buje no janong de. Te hotte hoye sir hoide mui bek mistriunore, bek manuchunore hoi jeyong. Ei somoye undi no jeyo, undi ham no goccho, iyen goccho, uban no goccho. Hoide mui neje pisone sir, ui no bujon, sen bule de bar bar, mane sorry homa mage. Ubi sacche bole homa magette, sinde guri so. Onno manye jodi odak, sagoriyan gelun noi, otoba sittun bodoli oi gelun. Ugu dhori no sacche tattun mammai, aji aji. He, mui hotte tore sinong, tui hub gom, tui hub bhodro. Mane protiti amar doptorot, amar sektorot, amar jagani, bek somajjeun hoidu tor sunam age. Ei so, adorsor, sunamor homma supor. Ei jonette hotte kumbaj ole, dol ole, phul jemon bekkunor isto kanto monoggo priyo, adorso dol ole, hoda batta dol ole, niti noitikota adorso gom ole, chinta chetona dol ole, jidu te sat, je ham guri da sat, tomare sroddha somman goro guribak. Siyen tar supol, adorso supol, silor supol siyen. Ei jonette Panchashilun ekka dole paleba. Eibabe dole dora docche guri theba. Te iyeni olode manjor jibonot sarthokota hom peye ai. Te tumi jodi gom ekkan dol sunam orjon guri paro de oi, bongso porompora se pottan hola thei gelo goi. Bongso porompora subide bhog guri lakkoi. Te senotte jiddur pare jotodur sombhob adorso nitiyo ekkena dol gurinei thik rageyo. Te last-e hoda olode, ami do je dhormo guri, dhormo lage proyojon. Dhormo guribar agedi asole manyo jibonot, monot dhormo hi, dhormo hitte, ei proshno jagana dorkar. Dhormo hi, dhormo hitte? Dhormo hi hone jodi dhormo sino, hitte hi proyojonotte lage, iyen jodi sino bujo hobor pode oi, jibono dhormore tumi ar obohela no guriba, dhormore mullo diba, gurutto diba, dam diba, sob somoi madat rageba. Judi sino de oi, te bole bujibar upai hi? Jemon songkipto guri, sagori hi, sagori hitte? Bujo dongotte. Jibe ei sagori mormo, sagori dam, sagori guruttoan bujibo, honodin hono somoy te sagorire accha di no jebo ar. Daru hi, daru hitte? Iyen jodi hono ekko manye bujede oi, osuk ole te hamakkai daru hebo. Iya, osukkan one te duk par. Se dukkanottun te rokka pebatte, mukto obatte, susto obatte te apranto chesta guribo. Se chesta guribo daru hebo te. Te thik sen dokke dhormoano jodi ami sebabe gurinei buji pari, karon pujjo Bonobhante hoito sari arjo sotto protitto somutpad niti, ei diyan jodi hono hiyo jone bujode oi, toile dhormo jibonot no sariba. Se dhormoan ende jemon Sajor Bhante hor. Americat jo, Londonot jo, je jidu je dasat. Adorsho niti gom no ole, dhormo no thele santi nei, suk nei. Je jidu je dasat. Adorsho thele, niti thele, nije gom ole, jidu te dasat, jidu je dasat suk. Jemon ekkene sidu jene ekdagi sarasari oyon do. Ege mugedi. Ikke sarasari obatte mane ekdagi agon, chesta gotton. Hoito ghor songsarot hono santi suk nei, tar mul karon hi? Oi dhormo nei di. Mane niti nei di ai, adorsho nei di ai. Te adorsoan dhormoan jaidu thebo, idu theleyo suk pebo, sidu theleyo suk pebo. Idu theleyo suge thebo, sidu theleyo suge thebo. Tar mane dhormoan je amar tomar protiti pode pode dorkar. Dugottun mukto obatte pujjo Bonobhante jiyen hoi Buddho hodai. Choturarjo sottoanor darai nijore rokka gorana, nijore uddor gorana. Se sari arjo sotto hi? Duk, dukkho somudoy, dukkho nirodh, dukkho nirodhor upai. Iyen jara bujibak, iyen jara janibak, iyen jara hobor pebak, tale dhormo murile no paribak. Karon tara hobor panne suk santi dugottun mukto ekmatro dhormoyoi tar ekmatro obolombon. Dhormo bidire nei de santi, dhormo bidire suk nei di. Esonette jiddur pare dhormor proti ekkena chesta goro. Bego last-e poramorso olode ekka Tripitokko goccho. Onyo onyo hamani sere adha ghonta, 1 ghonta somoy loi ekkena dhormo boi goccho. Karon siyan dorkar si. Tomar sagori jibonot dorkar. Gyan, buddhi, kola, kousol dorkar. Karon harap manyo somare thele, bojong manyo somare thele, gyan no thele, buddhi no thele, kousol no thele, je hono somoy, je hono muhurte tomare bipodot phele paron. Ta tumi jokkene gyan thebo, tomar buddhi thebo, kola kousoli oba, iyo hono jone tomare thoge no pariba. Thoge no pariba. Bipodot phele no pariba. Sini koi para aide. Te tomar suk ok, mongol ok, je lokko uddesho guri Buddho murti dan, osto poriskar dan, songho dan, ar biharor unnoyon kolpe tenga dan do. Ei danomoy punyor phole tomar bekti jibonot, poribaror jibonot, somajor jibonot sudirgho kal onabil suk santi boye ejok. Manusso logot manusso suk, debo logot debo suk. Manusso logot manusso sompotti, debo logot debo sompotti, ontime nirban suk, nirban sompotti lab ok. Ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun bor prarthona magi dinei, mo bhikkhu songho toppettuno moitripunno chitte ashirbad, jonmo jonmantoror orjito punyo rasi dan dinei dhormo poramorso hoda iyot thum guri dilung.